Kardom. Aphrangsi kadokave North East Today News Channel kelang arat aphan tame kardom nangpachini kardom. Neli men Sing Rongpi. Arni bangso nangthang nanglitum Nijang Nihang Karbi Anglong arat aphan lapente adap lapen arni kangsam lapente nanglitum aphan arni bang ason thakdak isi klardak lapen kenangsot abirta nangkevanpi longver ason thotsi pinle thot tame nanglitum aphan isi puthot akenangsot abirta nangpiklo. Non neli karjap lake ladak Lakha 16 Nomati constituency keparlo pon ladak Jasemetpet Parokhowa ahi the atum kedo ladak Nomati Mondol Congress Committee Office asai hem alongsi neli non nangkarjap-iklo. Pini neli ladak kevang athepi abang ke lalo Jasemetpet Zubeen Garg alang sitame Assam angkangpi lapente Assam angkangpi chot ta kali, India angkang along nongnam kachethang klong pulote alangli Zubeen Garg ta inutlo. Alangli kedamtang Chiti niphai 19 arni alangli Singapore along alangli damlo, haladak North East Festival along alangli ke-perform damji aphan chesik ponsi alangli haladak damlo. Bonta me kopai kelangno dak ajok alangli haladak amatsi apran damjuilo. Lapen haladak apran damjui pen Karbi Anglong arat lapente Assam angkang do-an lapente India arat do-an aphan sitame alangli rat aphan pamanghu prong ason dokoklo. Laso thotsi ladak pini alangli kachevoijui aputhak ningduklo, isi pen ke ningduklo, athema alangli inut kanahok, inut alangli inut kanahok chot anta kadokave arat atum an sitame ning oisi asonsi dokoklo. Athema alangli rat aphansi panahok tekangdet asonsi mandetlo. Alangliphan kajinso ta dolo lapente ning oipiklo alamlo. Sitame alangliphan kajinso ajoine mate alangliphan kajinso dun ajoine si ladak Nomati Mondol Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi pini ladak Parokhowa Nomati Mondol Congress Office asai hem along tame alangliphan sitame chikimo asai. Lasi nanglitum aphan un-an pen ilitum ahin pen nangpaklang ponji aphan bor-i pon-ikpo. Adangpi Okhom lapen India angbong sitame, pirthe angbong sitame chethang kluklo. La pini ladak kachetong alamthe abang lalo. Nelitum Hulonong Nomati Mondol Congress ahin pen ningduk chepaklangdunlo. Ke ilitum karjulong mate kechinidunlo. Kadokave arat ta chinilo. Ke kedamtang Dikha 19 arni anerlo baji 1 apor along Singapore along ilitum Okhom angbong kachethangnei Zubeen Garg dungsepo alangli haladak lang kevek alongsi apran dam-ikjuilo. Lasi ningduklo, itum Hulonong Nomati Mondol Congress ahin pen sitame ningduk chepaklangdunsi nelitum ladak alangli karlitang nelitum Hulonong Nomati ahin pen ningduk chepaklangdunsi kadokave Nomati do-an arat atum chetonglo. Lasi a-Nomati arat sitame ningduklo je alangli inut kethekser kereset itum Okhom angbong kachethang klung Zubeen Garg alangli pirthe pen kavedet abangke ilitum Okhom mate Karbi Anglong sitame keluksan mate kanahok dolo pu mathasi anuttin sitame alangli karlitang Zubeen Garg aphan puthot arni la-an sose alangli pirthe harche pen puthot ilitum Karbi Anglong mate Assam ahavar along puthot vangthusi la-an sose kethekji aphansi anuttin Karbi Anglong arat mate Nomati arat sitame alangliphan puthot chohangsi la-an sose kethekji aphansi ahirjume pisi nelitum labangso aprogram archilo. তো আজি ক'বলৈ তো আচলতে আমাৰ ভাষা নাই, ভাষাটো আমাৰ নোলোৱা হৈছে আচলতে। আজি গোটেই অসমবাসী এই মৰ্মাহত হোৱাৰ লগতে আজি আমাৰ বিভিন্ন ভাৰতবৰ্ষৰ বিভিন্ন ৰাজ্যতো ইয়াৰ এটা শোক পৰিছে, আমি সকলোৱে জানো। যে আমাৰ প্ৰিয় মহান কণ্ঠশিল্পী গৰাকী আমাৰ মাজৰ পৰা হেৰাই গ'ল। যোৱা 19 ছেপ্টেম্বৰত ছিংগাপুৰত তেখেতে নৰ্থ ইষ্ট ফেষ্টিভেলত যোগদান কৰিব গৈছিলে। নৰ্থ ইষ্ট ফেষ্টিভেলত গোটেই ৰাতিটো তেখেতে মিউজিক কনচাৰ্ট কৰাৰ পিছত পিছদিনাখন সাগৰত স্কুবা ডাইভিং কৰিবলৈ যাওঁতে দুৰ্ঘটনাত পতিত হয় আৰু এই দুৰ্ঘটনাত পতিত হোৱাৰ পিছত উদ্ধাৰকাৰীয়ে উদ্ধাৰ কৰি যদিও মেডিকেলত নিছিলে, কিন্তু শেষ ৰক্ষা নহ'ল। আমি অসমৰ এজন সম্পদ আমি হেৰুৱাই পেলালোঁ। এই অপূৰণীয় ক্ষতি ভৱিষ্যতে আৰু পূৰণ হ'ব নে নহ'ব আমি নাজানো, কিন্তু আমি বৰ মৰ্মাহত হৈছোঁ। আৱেগিকো হৈছোঁ। কাৰণ আমাৰ প্ৰিয় আৰু প্ৰাণৰ শিল্পী আছিল তেখেত। আৰু কি ক'ম, তেখেতৰ বিদেহী আত্মা য'তেই থাকক, শান্তিত থাকক, ভালে থাকক, তেখেতৰ আত্মাৰ সদ্গতি লাভ কৰক, আমি ইয়াকে আশা কৰিছোঁ। মৃত্যু হ'বই, প্ৰাণী মানে মৃত্যু হ'বই, কিন্তু কিছু মৃত্যু মানুহে সহ্য কৰিব নোৱাৰে, অসহ্য হৈ যায়। মৃত্যু সকলোৰে অৱধাৰিত, এইটো চবেই জানে। হ'লেও কিছু মৃত্যুৱে মানুহক মৰ্মাহত কৰে, যিসকলৰ পৰা আমি বিশেষ কিবা পাওঁ, বিশেষ কিবা আমি বিচাৰোঁ বা পাওঁ, আমাৰ সমাজখনক দি যায়, আমাৰ ৰাজ্যখনক দি যায়, তেনেধৰণৰ ব্যক্তি অকালতে যেতিয়া আমাৰ মাজৰ পৰা হেৰাই যায়, তেতিয়া মানুহখিনি এনেই মৰ্মাহত হৈ যায়। আমি এটা সম্পদ যে হেৰুৱালোঁ, তাৰ মানে যিটো ফিলিংছ, সেই ফিলিংছটো আচলতে মানুহক বৰ কষ্ট দিয়ে। আৰু ঠিক তেনেকুৱা এজন শিল্পী জুবিন গাৰ্গ ডাঙৰীয়া। এই জুবিন গাৰ্গক আমি